Tagamang apak nanti, picayolah. Jadi, sajak kini barantilah marokok lai. Ha. Itu saran. Ndak apak danga, ndak anti, kan ndak pitih den pambali tu, ha. Iya kan? Ha, ini. Ado juo sabagian musajik di Sumatera Barat ko gini, Pak. Sudah salat Isya tu nyo bagi asbak ko. Ah, kalau ado nan model itu, ka mangaji, ka marokok, cek mo. Ha. Kalau kini di ruangan lapeh, Maisoklah, Pak, sampai itam bibia Apak tu. Kan? Nyo lai nyo bao angin, dek angin rasonyo ka sinan. Ndak kanai ambo tu. Bu, Pak, buliah ambo batanyo? Ibu-ibu ma nan suko suami marokok jo indak? Jawab jujur. Ha. Lai tadanga dek Apak tu? Jan payah mangecek sajo den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di mano tabik matoari? Di timua alah tabantang. Di mano asa adaik limbago badiri? Di Batipuah Pariangan Padang Panjang. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Sawah lunto jalan ka Salak, ka Durian mambali dadiah, ubek kapalo naknyo siek, Minangkabau nan tigo luhah, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Semoga niniak kito Katumangguangan, Parpatiah nan sabatang, jadi panutan bagi kita untuk melestarikan adat. Suai? Yang kita muliakan, Bapak Asisten Bupati, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, Bapak Ketua KAN, Bapak Ketua BPRN, termasuk ibu-ibu ketua julo-julo yang hadir di lapangan kita pada pagi ini. Iyo doh nan ketua julo-julo. Kalau manuruik ambo, kok namuah. Lai ndak ba ambo kecekan? Julo-julo tu samo jo bautang. Kan kalau awak dapek nomor partamo, kan gadang ati. Iyo kan? Ah, itu 11 bulan itu ibuk bautang sajo. Kalau mati ibuk kutiko tu, kecek Nabi indak buliah disalatkan mayiknyo. Urang nan talilik utang. Jadi, kalau amuah mandanga saran ambo, ambo ndak mamaso doh. Sadang Nabi se, Bu, rusuahnyo umat ko ndak patuah, a kecek Allah kanyo, "Fadzakkir, innama anta mudzakkir." Ya Muhammad, beri peringatanlah umatmu, memang itu kerjamu. "Lasta alaihim bimusaitir." Tapi engkau ndak akan bisa memaksa orang itu bisa patuh semua. Atu mangko ado narako. Kiro-kiro nan datang kini ko, ado nan ingin masuak narako? Ah, jan bautang jo. Ya kan? Sainggonyo antian julo-julo tu. Kalau dapek ameh samiang-samiang, tabuangan se di rumah, jan cincin dibalian. Kalau cincin dipakai pai baralek, nyo inten urang maliang. Ya kan? Simpan se ameh-ameh gram di rumah. Kan ndak tahu urang tu doh. Jan bajulo-julo juo lai. Tapi itu saran. Sadang Nabi se ndak bisa mamaso urang. Samo jo apak-apak ko, ah. Ambo di Dao duduak ka dalam tadi, kiro marokok sadonyo, pusiang ambo ni. Ya, rokok tu ndak ado di sarugo tu. Tagamang apak nanti, picayolah. Jadi, sajak kini barantilah marokok lai. Ha. Itu saran. Ndak apak danga, ndak enti, kan ndak pitih den pambali tu, ha. Iya kan? Ha, ini, apak-apak. Iya kan? Ha, tu. Ha, ini. Ambo kalau di musajik wirid, Pak. Kapatang ambo wirid di sore, ya kan? Ah, kecek ambo ka pangurus, lai balarang siko urang maisok di musajik, lai, Pak. Ado juo sabagian musajik di Sumatera Barat ko gini, Pak. Sudah salat Isya tu nyo bagi asbak ko. Ah, kalau ado nan model itu, ka mangaji, ka marokok, cek ambo. Nah, kalau kini di ruangan lapeh, Maisoklah, Pak, sampai itam bibia Apak tu. Kan? Nyo lai nyo bao angin, dek angin rasonyo ka sinan. Ndak kanai ambo tu. Bu, Pak, buliah ambo batanyo? Ibu-ibu ma nan suko suami marokok jo indak? Jawab jujur. Ha. Lai tadanga dek Apak tu? Jan payah mangecek sajo den. Iyo kan? Bauncik ayam muncuangnyo ndak, Bu? Baa mangko amuah jo ibu lalok jo inyo? Karano itu melayani suami adalah ibadah terpanjang dalam hidup. Sabananyo nyo jajok mambauni muncuang Apak tu, ya kan? Tapi nyo takuik bado. Nah, ado Ustaz Abdul Samad, alah baundang ka nagari ko sari. Alun lah yo. Undang lah agak sakali. Tapi saba manunggunyo. Ya kan? Sabab jadwalnyo sadang urang gaek ko se viral lah, payah maundangnyo kini. Apo lai Ustaz Samad nan ilmunyo tinggi. Jadi, pernah jamaah batanyo ka baliau, ko mangenai rokok juo lai ko. "Pak Ustaz Samad, iyo, lai ado rokok dalam sarugo?" Ustaz ko tersenyum, nyo baco ayat, "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Apa yang engkau inginkan di sorga itu disediakan Allah. Apa yang engkau minta, diberikan. Cuma, Pak, tapaso ka narako manyalainyo, cek. Iya kan? Ai, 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 nan kecek urang batanyo. Jadi, nan aratinyo bana, rokok ko kan baabu. Beko ado puntuangnyo. Kalau ado lo urang marokok di sarugo tu, kumuah sarugo tu. Iya kan? Sadangkan urang di sinan manarimo sajo, Pak, ndak ado karajo. WC ndak ado di sarugo tu. Kama awak buang aia, Pak Ustaz? Ndak ado urang buang aia, Pak. Di sarugo tu awak manarimo sajo lai. Ndak ado baibadat lai. Ndak disuruah salat, ndak disuruah puaso. Karajo babini sajo dalam tu. Ah, tandonyo, tiok kito laki-laki ko, Pak, sambilan bidodari diasiangan. Jadi, makanan nan tak paguno di tubuah lai ndak jadi panyakiknyo. Ah, itulah sarugo. Diolah oleh Allah, makanan yang tidak berguna bagi tubuh menjadi keringat. Urang awak manyabuik paluah. Yo. Ah, kaluanyo di pori-pori ko. Baun paluah Apak tu samo jo parfum kasturi. Ha, cubo bayangan. Ado ndak ibu-ibu nan suko pakai parfum nan mamakai kasturi kini? Ado? Bia maha na kantau tu mah. KW atau nan aslinyo di sarugo. Kalau lai masuak ibu ka sarugo nanti dapek parfum tu. Kalau di dunia ko, Pak, bamacam-macam baun paluah awak. Ado nan baun kambiang, ado nan baun lauak kariang, ya kan? Ha, macam-macam. Kalau ndak diagiah Rexona, ai, sansaro urang suok kida. Ya kan? Jadi, ibu-ibu kalau ka senam, ya kan, pakai Rexona tu dulu. Sabab kalau badan lah angek, bapaluah. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pagi ini, ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang, kanai cahayo matoari yang temaram. Maksudnya apa? Ari indak ujan, ari indak paneh. Allah tahu jamaah kini di lapangan indak balinduang, maka hari seperti ini dijadikan oleh Allah. Itu pertama yang kita syukuri. Ya kan? Tadi malam tibo di pengunapan Sangampek, nan kecek Pak Abbas nan mamoto-moto kini tu, ah. "Buya, indak diiduikan AC je." Kalau diiduikan AC di Padang Panjang ko dalam hotel, mati tagang awak je. Ya kan? Karano dingin. Ya kan? Jadi, pagi kini kito maulang mambaco sejarah Nabi. Ya kan? Ba mangko itu judulnyo, Ustaz, indak maulid. Ya kan? Sapangatahuan ambo sampai kini, 7 tahun ambo di pesantren. Lah banyak lo baraja jo ulama-ulama lain. Indak ado hadis ulang tahun, Pak. Nah. Jadi, manga awak mambaco sejarah? Mambaco sejarah ko dalam papatah Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Sabab dalam diri Nabi tu pantas ditiru sadonyo. Kenapa? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadi awak jan maulang tahunkan lahia Nabi kini. Untuak a Nabi tu diulang tahunan lahianyo dek awak, inyo lah dijamin masuak sarugo. Indak badoso. Bisa lo nyo manjamin sahabatnyo 10 urang masuak sarugo. Ha. Jadi lah balimpah nikmat untuak inyo. Ya kan? Awak bana, Pak. Misalnyo ambo kini ko, kalau tibo lo bulan Juni tahun 2023, tu kan lah 73 umua ambo, 2025, 73. Ambo ka ulang tahun, tapi 10 hari sabalun itu, nyo agiah tahu dek malaikat maut. Ristawardi, Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick. Ya kan? Tu bahaso Piaman tu Golden Stick tu. Tungkek ameh. Angku ka maningga di hari kalahiran angku tu. Ah, kiro-kiro lai talok jo dek ambo ulang tahun? Indak lah. Manga? Ambo mempersiapkan diri sabanyak-banyaknyo untuak dibawo mati. Kalau dapek, ndak pai ambo mangaji lai. Tu nyo tanyo dek anak, "Yah, iko jadual lah banyak tabuek lah, bajanji jo jamaah. Bang ko ndak pai, Yah? Caliak dek kau tu, ah. Tanggal 10 Juni den ka mati, manga jo den pai mangaji lai. Bana se ka jamaah tu, ayah den ka mati tanggal 10 Juni." Ya kan? Mangaji se ndak pai lai, apo lai ka ulang tahun. Ha. Pernah lo ambo ciek lai, Pak. Mahadiri ulang tahun, diundang ambo mangaji, urang ulang tahun pernikahan emas. Itu namonyo dinyo. Ba mangko ulang tahun pernikahan emas namonyo, Pak? Alhamdulillah, kami lah 50 tahun sudah nikah, masih hiduik. Nah, kini kito nan hadir di lapangan ko, Pak, lah ado ndak bapak nan sampai 50 tahun manikah? Alun lah kan? Alun. Ambo 42 tahun 3 bulan nyo, Pak. Kini ndak batambah terus, Ustaz? Indak. Wah, manambahnyo bini lah mati. Ya kan? Ah, itu je. Ambo caliak urang ulang tahun pernikahan ameh tu, Pak, lah manggegek-gegek badannyo tu, ah. Sabab umuanyo lah 80 labiah. Ah, disuruah dek anaknyo manyuok-nyuokan. Istri manyuokan nasi ka suami, suami manyuokan nasi ka istri. Alah itu, ah. Jadi, ulang tahun bukan memperkokoh kita, tapi memperlemah kita. Ha, jadi, kalau mambaco sejarah Nabi ko, nyo kecekan bid'ah dek urang, inyo nan salah. Tapi, kalau kito ulang tahunkan Nabi, ah, tu iyo bid'ah, Pak. Nabi ndak ado manyuruah. Nan disuruah Nabi, ya, "Aktsiru dzikra." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup. Apa yang menghilangkan kelezatan hidup? Mati. Kalau apak ingin mantes, kalau ado dunsanak awak dalam sakaratul maut, awak duduak sinan maunyian, nyo labiah itu-itu ah. Impus lah lapeh-lapeh di tangannyo. Ambiak sajolah dompetnyo dalam saku, ndak nyo acuan tu doh lai. Karano kelezatan pitih, kelezatan apo sajo abih untuak urang nan ka mati. Kalau ado cincinnyo salamo ko dimintak, ndak amuahnyo, urang lah payah tu bukak sajo cincinnyo. Ah, itu. Jadi, ndak ada pangana urang lai ka dunia ko, kalau malaikat maut lah tibo. Ya kan? Sawah laweh, kabun gadang, karambia banyak, durian ampek kabun. Ya kan? Ndak ado pangananyo tu lai. Pitih deposito di bank, ndak ado lai tu. Ya kan? Ha. Ambo urang rumah ambo, Pak, urang padusi ko suko nyimpan ameh. Anyo ka sakaratul maut tu ndak ado nyo tanyo doh, "Da, di ma ameh den Uda latak?" Ndak ado nyo lah itu sajo. Ha. Ndak ado ngecek jo awak lai. "Baco la ilaha illallah, Bu," jo. Ha. Ado ngecek. Ndak ado nyo tanyo galang gitu. Kalau ka pai baralek tu sampai teleng badannyo tu makai galang tu. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Lah ka mati, ndak ado yang tanyo. Jadi mati menghilangkan segala, iko nan disuruh awak dek Allah mampabanyak, mangana. Untuak mangana itu, kito tiru parangai Nabi, ndak maulang tahun nan Nabi dah. Ya kan? Tadi anak saya, cucu saya sudah nyebut yang jadi MC ni, bahwa kita mencari duit untuk melanjutkan pembangunan masjid. Nah, partamo sakali nan ka ditiru Nabi tu, Pak, inyo pamurah. Ambo kan tatinggi duduak tadi. Ya kan? Nampak dek ambo urang nan lai mamasuakan tangannyo ka plastik tu, antah tangannyo se, antah lai pitih. Kadang-kadang, Pak, jalan kotak infak tu, nampak dinyo urang ka manjalanan dari sinan, nak hanyo pura-pura lalok tu. Kan? Alah tampa urang ko, baru jago. Ya kan? A bedanyo di ibu infak jo sadakah? Kalau sadakah lah banyak ibu malakuan sajak pagi, sajak duduak siko. Ah, tu, ibu banyak galak. Tu tando syukur. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi kalau ndak ado mambawa pitih, galak se banyak. Ah, kalau infak, lalu katidiang plastik tadi, jan galak se ka plastik tu, ndak baisinyo. Nampak plastik tu lalu di muko awak, eh. Ndak diisi tu. Ha. Apabilo masajik ka salasai pambangunannyo, kalau jamaahnyo kikir. Nah, ambo carito pemurah Nabi ko dulu, yo. Nah, pemurah dan pemaaf. Sakali ado anak muda diupah dek Abu Lahab, "Tolong kalian sakiti Muhammad. Ambo agiah pitih." "Jadi, Pak." Nah, kaum muslimin, Bapak Ibu, kutiko Nabi ka pai salat malalui lamannyo, nyo baituan iduangnyo, tu lah bakumpua dahak siko, ah. Nyo ludahan ka Nabi, tibo di iduang Nabi. Nabi ndak berubah wajahnya merah padam, tapi tersenyum manis. "Ya Allah, saya dapat sadakah dahak ini. Terima kasih, ya Allah." Karena, kenapa Nabi mengucapkan itu? Karena nan mantakdirkan urang tu maludahi baliau, Allah juo. Urang mati lai pandai maludahi urang? Indak. Urang tu iduik, nan magiahnyo angok sia? Nan manggarakkan sia? Allah. Jadi, ibu-ibu, kalau ado anak berhasil sekolah, dapek karajonyo, ya kan? Itu yang menggerakkan Allah. Ado urang sabagian, Bu, lah barasil anaknyo ko, anaknyo ko yo lupo lo jo inyo. Ah, katonyo nyo lacuik-lacuikan tangannyo tu, ari rayo. "Ndeh, nak eh, jo bareh basalang waang den sakolah dulu, kapalo jadi kaki, kaki jadi kapalo. Kini ang takuik dek bini ang, ndak ang caliak-caliak den, nan ka ditembak patuih jo lah ang." Ya kan? Itu kita hanya penyalur. Yang melaksanakan sebenarnya Allah. Bisuak lalu lo Nabi baliak, diludahinyo tibo lo di pipi. Alhamdulillah. Bisuak diludahi tibo di sorban. Alhamdulillah. Dek Nabi ko ndak berang, inyo se apo lai? Ndak ado reaksi Nabi ko doh. Ndak ado, ndak nyo ludahi Nabi lai. Jadi Nabi lalu jo bisuak ka sinan, mancaliak Nabi. Bah, ndak tibo ludah ko. Ado urang gaek, apo bacaliak Rasulullah? Ambo tiok lalu ka laman amak ko, Mak, kanai ludah. Kini ndak ado lah 2 hari. Oh, itu cucu ambo mah, Muhammad, maafkannyo yo. Inyo diadu-adu dek Abu Lahab tu mah, nyo agiah pitih. Kini ma nyo, Mak? Nyo sakik, badannyo angek. Nabi sudah salat, pai pulang. Nyo tanyo ka bininyo, "Ya Humaira, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan, lai ado mambuek makanan pagi ko?" "Lai, Rasulullah." "Apo tu?" "Bubua gandum jo saka gulo anau," cek. Antah di ma saka gulo anau ko nyo bali di Bu Aisyah, ndak lo den tanyoan. Abungkuih agak sapiriang, ambo ka mancaliak kawan sakik, cek. Kawan sakik nan ka baliau caliak tu, kalera nan maludah baliau tadi. Ini bapak-bapak itu. Kok dek awak dipaniaik mati capek bana. Kurang aja, den ang ludahi. Kini ang sakik, mati lah ang capek. Nabi ndak. Hadir Nabi ka sinan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Saya Muhammad, langganan Anda," cek. Langganan kanai ludah. Oh, sakik adinda kironyo, yo, patuik ndak kanai ludah. Diresek kapalonyo dek Nabi, didoakan. "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Sehat anak tu sakali. Itu ndak doa Nabi tu doh, Pak. Beko, apa, nya, itu ambo sajo manambah tu mah. Ya kan? Hanyo suokan dek Nabi bubua gandum tadi ka muluiknyo. Akhirnya dia menangis dan besoknya dia masuk, ah, tu. Sudah baliau maafkan, baliau bawo lo kue. Jadi, ibu-ibu, kok ado di pagunjiangan dek urang, jan mamusuahi urang tu. Undang nyo pulang. Bueknyo lamang, bali durian. Ini ko. Ado curito tu nan ka ditiru, Ustaz? Ah, tu Nabi lah ambo curitoan tu, ah. Ah, siapo lah kito curitoan? Ado Siti Zulaikha. Dituduah baselingkuh jo anak angkek baliau, Nabi Yusuf. Nyo bakanaian ati, nyo ndak baselingkuh doh. Tapi namonyo muluik manusia ko, baa nyo? Luko badarah. Ah, tibo di nan ciek lai, luko parah je. Nan ciek lai, patah-patah je. Batambah-tambah bumbunyo, ya kan? Para jemaah yang terhormat, kaum muslimin, jadi heboh sakampuang tu mamfitnah Ibu Zulaikha. Iyo lah ndak salasai nah doh. Laki menteri, kanai ati ka anak angkek. Heboh samo jo urang mambaka lauak kariang di ateh bukik. Nyo bao baun ko sabalik. Sampai ka Kabun Sekolos, sampai ka Koto Laweh, sampai ka Paninjauan, sampai ka Kapeh-Kapeh. Iya kan? Para jemaah, a kato Zulaikha ko. Uda, cek ka lakinyo, lakinyo ka menteri. Suruah polisi manangkok urang ko Da, cek. Inyo tambah-tambah curito, cek. Ah, rupo menteri ko elok, Pak, lapang ati. Iya kan? Ndak usah dilawan kekerasan jo kekerasan, Diak. Bah, ambo agiah pitih, pai suruah pambantu awak ka pasa, bali bahan-bahan samba nan lamak. Undang urang nan mampagunjiangan dinda tu pulang, makan, cek. Tu curito Al-Quran mah, Bu, ndak curito ambo buek-buek tu doh. Ibu baco beko dalam surek Yusuf. "Falamma sami'at bimakrihinna." Setelah bosan Zulaikha mendengar perkataan-perkataan miring, diundangnyo urang tu pulang, disuguhkan makanan enak tapi pedas. Iya kan? Lah bitu-bitu ibu-ibu tu, "Ndeh, lamak bana nyo, Bu, nan ibu buek pi padeh, Bu. Lai ado buah-buahan, Bu?" Lai, cek Zulaikha. Ha, nyo agiah lo apel ciek sorang. Nyo agiah pisau ciek sorang, nak capek aponyo, mangubak. Sadang ibu-ibu tu mangubak apel, Yusuf ko lah dipersiapkan jo pakaian termahal, nyo gagah, ganteng, disuruah malinteh ka ibu-ibu tu. "Yusuf," ya kan, "perlihatkan tubuhmu yang ganteng itu kepada ibu-ibu nan sadang mangubak buah-buahan ko." 18 urang ibu-ibu tu, tu. "Falamma ra'ainahu," tatkala mata mereka melihat wajah Yusuf, "akbarnahu," gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Ndak turun angok tu ka bawah lai. Akibatnya, "wa qatta'na aidiyahunna," memotong mereka akan jari mereka. Indak tasaik doh, Bu. Putuih jari ko ciek, ah, ka-18-nyo tu, kok sorang kan ndak baa. Iya kan? Ndak taraso sakik dinyo, bara gagah Yusuf tu, tu. Sadang ambo ko nan lah gaek, wah. Alih banyak jo urang mintak foto lai. Konon kok Nabi Yusuf, bapak-bapak ibu. Ya kan? Ah, tu. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, Mangecek jo urang tu lai. "Ma haza basyaran," iyo manusia sagagah ko ko. Iko ndak manusia ko doh, "illa malakun karim," ko malaikat yang mulia ko mah. Ya kan? Cuy, tu gagah Nabi Yusuf tu, Pak. Putuih jari urang, ndak taraso sakik. Nah, jadi bahaso Arabnyo putuih tu qata. Qatta'na. Mereka memotong jari mereka. Jatuah jari tu ka bawah. Akan ado urang basarawa pendek, diagiah dipindahan bahaso Arab ko ka bahaso Minang. Sarawa qatta. Nah. Jadi itu bahaso Arab, Pak, cuma urang awaknyo tuka jo o. Sarawa kotok. Sabananyo hurufnyo kaf, ta, ain. Sarawa qatta. Sarawa saka. Jadi, bahaso Minang ko banyak dari bahaso Arab. Bu, di Batipuah ko, kalau dibaso di kampuang ambo, itu kalau ado urang mambuek kopi pukua-pukua 9 malam tu sudah salat Isya, katonyo ka bininyo, "Lai ado nan ka dikulek ko?" Ado ndak baso tu siko? Nah. Kecek ibu kan baso Minang tu. Tidak, bahasa Arab itu. Akar katanya akala ya'kulu, berubah jadi kata kerja menjadi kata benda, makulat. Artinya makanan kecil. Nyo Minangan di urang awak, kulek. Tu, Pak. Ya kan? Ado ciek lai. Kalau urang lamo baselo, basimpuah sarupo ibu ko, kan ado kaki kram. Atau di urang Arab namonyo kafir dam. Kafir dam. Ha. Anyo jadian di urang awak baso Arab tu baso Minang. Bangko tengkak kaki kak, kapiaradan kaki den. Ha. Itu dari baso Arab. Ah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, baa carito Zulekha tadi lai, Bu. Akhirnyo ibu-ibu tu takajuik. Ah, kecek Zulekha ko, "Bu, ibu alun sampai 10 minik lai doh mancaliak anak angkek ambo. Putuih jari ibu, ndak tahu, Bu. Caliaklah jari ibu." Iyolah putuih. Darah lah. Apo, mujua inyo agiah dek Bu Zulekha ko betadin, tarimo dapek inyo antan, ha? Ha, lah stop darah ko. Abah kakinyo, urang tu mintak maaf se lai. Awak lah talanjur mamfitnah. Kiro fitnah tu babaliak ka awak. Ha, jadi awak ka mamiliah bupati, ka mamiliah gubernur, nan acok fitnah mamfitnah ko tukang tim suksesnyo. Ado ndak tim sukses nan datang kini? Kalau ado, ubahlah parangai. A gunonyo mambaco sejarah Nabi kalau awak ka kurang aja jo? Kambanganlah lapiak calon awak, jan diguluang calon urang lapiaknyo. Tarangilah lampu calon awak, jan dipadamkan lampu urang. Lai tadanga dek Apak tu? Minumlah ambo lai, yo. Jadi, fitnah bisa babaliak ka tukang fitnah. Itu kayonyo Allah ko, Pak. Mangko karajo nan elok-elok sajolah, Pak. Babaliak ka awak parangai tu. Iya kan? Ha, babaliak ka Nabi Muhammad lai. Itu kaum muslimin, curito ambo tu tidak pendendam. Tamasuak istri Nabi Yusuf tadi, Zulekha, nyo jadi istrinyo jadinyo, Bu. Karano suaminyo maningga, hanyo beda umua jo Nabi Yusuf, 4 tahun nyo. Urang tu rancak. Ibu-ibu bara banyak datang kini ko, ndak ado nan sarancak Zulekha tu. Ndak ado. Labiah-labiah nan lah umua 60 ko, lah bantuak taruang bauwok sado muko tu. Iyo rancak Ibu Zulekha tu. Kaum muslimin, Bapak Ibu, sudah tu sipaik Nabi nan ka kito tiru, pamurah. Kalau pamurah jamaah musajik ko, Pak, capek musajik siap, a nan ka dibangun, Pak. Ya kan? Sabab arato dunia buliah kito pagunokan hanya sebatas kebutuhan. Jan disimpan-simpan, agiahan ka jalan Allah. Itu nan arato nan balabiah dari ka makan, biaya anak, sagalo macam, jan disimpan. Simpan tu sakadarnyo sajo. Banyak simpan untuak akhir. Nah, ko caritonyo. Lai ndak takaja nan ibu pulang? Nabi pulang dari masjid salat, diagiah urang kambiang 100 ikua. 100 ikua, Pak. A dalam ati Nabi, kalau gubalo kambiang lo ambo lah jadi rasul ko, tu lalai ambo jo tugas. Ya Allah, bialah ambo bagi-bagi lo ka urang nan patuik diagiah. Sapanjang jalan nyo agiah-agiah se kambiang ko, Pak. Tingga sikua se lai. Nyo bao pulang nan sikua tu. Bialah didabiah ko aja, buliah dimakan. Sudah nyo dabiah dek Nabi, nyo barasiahan, nyo bumbu. Ah, Ibu Aisyah mamasak, baliau pai ka masjid salat duha. Ibu Aisyah ko manggulai kambiang, Pak, santiang dari restoran Gumarang. Baitu masak gulai kambiang tu, kan nyo bao baunyo dek angin tu. Urang sadang zikir di musajik tapangaruah. Mulainyo urang zikir ko lai kusuak tu, ah. "Fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Baitu babaun gulai kambiang tu, iko cek urang zikir lah. La ilaha illallah. La ilaha. Di ma urang manggulai kambiang saharum ko bana. Akhirnya tetangga Ibu Aisyah ko, dek harum gulai kambiang baliau, nyo tahu kaluarga Nabi ko pamurah, tibo urang ko mambao piriang. Ado nan mambao sia, yo ndak bataratik doh, Pak. Gulai kambiang tu sikuanyo dibao sia, kan, tu capek abih, ya kan. Akhianyo tingga se dagiang tu sasaik lai. Di baso di kampuang ambo namonyo sairih. Ah, tu kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang di musajik. "Assalamu alaika ya Humairah." Sabab Ibu Aisyah tu pipinyo kuniang kamerah-merahan. Apak buliah lo co itu, kalau lai rancak sarupo itu bini apak. Iko bini kaliang ya Humairah lo kainyo. Ini kaum muslimin. Ya kan? Kalau itam tu bini awak, liang se lah imbau. Liang. Nyo kudo diagiah bapalano, kabau diagiah bapasangan, jan ditukai. "Alah masak gulai kambiang, Diak?" kato Nabi. "Alah Rasulullah, ambo mintak maaf, ya Rasulullah." "Baa ko mintak maaf bana?" "Dek harumnyo gulai kambiang ko Rasulullah, tetangga awak tibo mamintak." "Baa lai tu Rasulullah, awak alun mamakan." Nyo gosok-gosok pungguang bininyo tu dek Nabi, nyo cium kaniangnyo. Ah, katonyo, "Sadaqta ya Humairah, tindakan engkau ini benar. Nan kito agiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak, itu yang kekal. Nan sasaik tu, Diak, biko makan baduo, biko kito bagi duo, ah, jadi kotoran lo pagi satangah macam. Ndak sado jadi gizi tu doh." Iya kan? Acu itu Nabi tu, Pak. Ko Muhammad batipuah tu nyo sipak kancah tu. Alun mamakan, lah ko agiahan ka urang. Mujua iko Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Ah, ini bapak-bapak ya. Ya kan? Baa mangko galak, Pak? Ah, jadi kaum muslimin, kito pamurah lah untuak musajik awak ko. Nah, Bu, ibu nan datang kini, ado nan saumua jo ambo, nan 72? Ado, yo. Ah, ibu lah sudah tangguang jawab. Anak lah balaki sadonyo, lah bakarajo, rumah lah nyo buek lo, cucu lah 24, muko lah co taruang bawok, tapi galang ado 10 ameh di tangan. Agiah se lah ka pangurus musajik. Ndak ado gunonyo tu doh lai, maundang urang maliang. Ya kan? Nah, kalau lah diagiah ka pangurus musajik, itulah tasimpan untuak akhirat. Nah, ini. Jadi kita pergunakan kaum muslimin, kalau ado jo buah salek kan, nak tu ado jo tangguang jawab lai. Nyo kadang-kadang ado awak baranak ko, Pak, lah 18 taun umua anak nan nomor 4, ah, lahia nomor 5. Ah, tu buah salek namonyo tu. Kadang-kadang buah salek ko, Pak, elenyo. Kadang-kadang cadiak bana. Ndak idiotnyo. Ha, tu Bapak, tu manuruik kandak Allah. Jadi, kaum muslimin, kita pergunakan sebahagian rezeki yang diberikan Allah untuk jalan Allah. Bu, ambo pai mangaji ka Tanyuah di Piladang, 50 Kota. Dibawo urang mancaliak tabek kaluih. Siko lai kaluih yo namonyo. Nah. Jadi, ado tabek kaluih ko, Bu, aia masuak dari banda, ya kan? Kemudian aia tu ado lo malapehnyo ka banda, ka tabek ka bawah. Ya kan? Jadi, kaluih nan di dalam tu, ah, makanannyo ko, Pak? Tu makanannyo daun-daun kaladi se, kalayau se, cikarau se. Baa mangko sehat kaluih ko, Pak? Nah, itu, Pak Ustaz, aianyo batuka taruih. Aia masuak di ateh, ah, kalua kamari. Jadi, aianyo sirkulasi. Kalau samo jo awak manarimo rasaki, terima kasih. Diterima, dikasih. Iya kan? Tu nyo bawo lo ambo ka tabek nan tak pakai apo. Ndak ado palapehnyo ka bawah. Aia masuak jo di ateh. Ah, balumuik tabek tu di dalam. Lah baitu sakecek ikan tu. Ah, ndak lamo mati ikan ko mah, Pak Ustaz. Iya kan? Jadi tabek tu harus dilapeh ka tabek nan di bawah. Jan diganang aia taruih. Sabagian urang nyo patinggi jo pamatang tu. Bisa beko pamatang tu runtuah, ndak tahan dinyo aia masuak tu. Kalau tibo di arato awak, bah, bisa urang maliang datang, aratonyo ambiak, awak nyo bunuah. Dek diungguak-ungguak di rumah, ndak diagiahan ka musajik, ka rumah tahfiz, ka panti asuhan. Kalau indak, tibo api. Kalau api, jahek dari urang maliang lai. Jo kapindiang-kapindiang api dinyo. Ah, tu kalau api. Maka harta yang diberikan Allah, kita harus sabar menginfakkan sebahagian untuk jalan. Bapak-bapak yang terhormat, ah, tibo Ketua DPRD, batambah gadang badannyo. Alhamdulillah. Ha. Iko lah di kayu tanam naiak. Ini bapak-bapak, ya kan? Lanjut. Sampai di ma tadi, ndak takana. Curitonyo tadi, cerita, ah, kalau di Abu Bakar, ah, diplomat, oh. Kalau ka jadi urang politik, awak tirulah Abu Bakar. Politiknyo tu sehat. Lah, suatu kali, ado parjanjian Hudaibiyah jo urang kapie. Hudaibiyah ko tajam sabalah pisau tu, Pak. Ah, kecek urang kapie, kalau ado kami urang Quraisy ko nan takuruang di Madinah, ditawan sasudah parang, wajib bagi pihak urang Islam mamulangan ka Makkah. Tapi kalau urang Islam Makkah nan kami tawan siko, kami ndak wajib mamulangan. Ndak tajam sabalah. Seluruh orang protes, Pak. Ka Nabi. Manunjuak Abu Bakar. Ah, kecek Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bialah. Urang Islam nan tatahan di Makkah tu, tu urang kuaik-kuaik akidah. Kalau ndak pulangnyo ka Madinah, bisa dia sembunyi-sembunyi menambah penduduk Islam. Kalau inyo Islam munafik, awak terbebas dari urang bamuko duo," kecek Abu Bakar. Bara hebatnyo Abu Bakar tu. Jadi, apak-apak nan sato bapolitik, tirulah itu. Jan mamadam lampu urang se karajo. Lampu awak diiduikan, lampu urang dipadami, jan. Tiru Abu Bakar. Dari segi aponyo kan iyo marugikan tu. Tapi jangkauan pikirannyo ndak itu doh. Kalau orang Islam itu munafik, selamat kita dari rongrongan munafik. Kalau dia benar-benar Islam, beruntung kita, dia bisa mengembangkan Islam di sana. Ah, itu urang nan mambantu Nabi, Pak. Jadi, pambantu-pambantu awak ko carilah nan elok. Jan nan kurang aja. Ya kan? Ah, sudah tu asa lai Umar bin Khattab. Umar bin Khattab tu, ah, kalabiahannyo, Pak. Bagak karano bana. Kalau nan bananyo tagakan di Umar tu, Pak, nyo bapantun taruih. Kalau ambo pindahan pantunnyo ko ka bahaso Minang, lai buliah? Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan Umar sajak ketek bapantang babaliak suruik. Tu Umar tu. Sakali kaki dilangkahkan, terus maju di atas kebenaran. Kalabiahannyo ciek lai, Pak, ilmunyo banyak, imannyo taguah. Umar tu, Pak, kalau ka masuaknyo dari Lubuak Bauak, iblis datang dari Singkarak. Mainda iblis tu ka Umbulin, Pak. "Baa ko mainda," cek kawan. "Ndak lanteh ngan den batamu jo Umar tu doh," cek. "Ilang mantagi den inyo," cek. Iya kan? Kalau Umar nan kini, nyo irian siang malam dek iblis, Pak. Iya kan? Ah, tu Umar bin Khattab. Jadi, orang bagak karano bana, itu nan mambantu Nabi. Tambah kuat ndak pilar Islam? Tambah kuat. Satu lagi, bertambah sumber dana, masih sahabat beliau. Siapa? Utsman bin Affan. Kalau ado acara-acara karamaian ko, Pak, asa itu inyo mensponsori. Transportasi, akomodasi, inyo manangguang. 2/3 aratonyo untuak Islam. Lai ado Umar di Batipuah cak itu, Usman. 2/3. Ko 2,5% se zakat maleh mangaluan. Tungko gampo jo ari, malatuih jo gunuang. Ini bapak-bapak, ibu. Maleh. Jadi, arato ko harus dikaluaan untuak jalan Allah. Jadi Umar, Utsman bin Affan sumber dana. Bermacam-macam keragaman, tapi dengan satu tujuan, menegakkan kalimah tauhid. Iko prinsip kito ke depan. Dari pemerintah, dari anggota DPRD, dari niniak mamak, dari alim ulama. Kalau bulek kato awak sadonyo, Pak, ambo yakin nagari Tigo Luak ko akan menjadi ikon, menjadi contoh dari daerah-daerah lain. Sabab sajak dulu tuahnyo lah ado. Tuah nagari Tanah Data ko, Pak. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Kuciang tu, Pak, kalau malompek nyo di rumah gadang, nyo kan ketek tu nyo, baroyak rumah tu. Itu lambang nagari Tanah Data. Ya kan? Nah, ini akan kita pupuk meniru Rasulullah. Rasulullah tu berhasil ndak karano nyo sorang, Pak. Banyak urang nan bantu. Terakhir, ado pemuda lincah. Kayo indak. Ilmu sadang elok, tapi mental kuek, iman kuek. Sia tu ko? Ali bin Abi Thalib. Samo jo kalingkiang ko, Pak. Mancukia cik iduang bisa, mancukia cik talingo bisa, mancukia cik gigi bisa. Lincah. Bujang Salamaik namonyo di Minang. Alun disuruah nyo lah pai, alun ditagah nyo lah baranti. Tambah lagi sumber dana, Abdurrahman bin Auf, orang kaya. Jadi, bapak-bapak yang kaya-kaya di negeri kita ini, ya kan? Jadilah sumber dana kemajuan Islam di negeri kita ini. Ya kan? Jan apak mampasalang pitih bapabungoan. Pak kayo, tapi karajo apak tu ndak salasai. Nyalang pitih urang 25 juta, bayianyo 50 juta. Itu nyo karate, Pak, ka mati dek malaikat. Karate. Tu, Pak. Karajo mambuek riba. Nah. Jadi, Nabi itu berhasil dibantu oleh orang-orang hebat. Dan beliau pun hebat. Ya kan? Hebat Nabi tu, Pak. Nabi tu, Pak, sarupo awak kini ko, Pak. As kasih sayang Allah ka awak kini, ambo ulang baliak. Ari ndak paneh, ari ndak ujan. Iyo kan? Nyo tahu urang Batipuah maundang Ustaz Viral. Ini, Pak. Ha. Kecek apak jo ibu murah maundang Ustaz Viral ko kini, indak? Tanyolah jo datuak tu. Nyo kaja, nyo kaja, ambo ka mawirid, pabilo bisa, Pak? Pabilo bisa, Pak? Nyo nan maatur wirid ko ndak ambo lai doh. Anak ambo, kemudian nyo koordinasi jo Pak Abbas ko. Ambo tingga pai sajo, ndak mamikian kama ambo mangaji tu. Nan tapikia dek ambo, lai agak gadang amplopnyo gitu. Itu lai tapikia dek ambo itu. Sabab tabligh akbar ko tu beda wirid biaso kan. Ambo raso urang Minang lah mangarati tu. Pak, Bu, itu jan dimasuakan ati lo ndak? Itu garah ambo, satunyo. Lai sehat apak-apak, ibu-ibu? Nah, ko ado nan ka ambo carito ciek lai. Lai amuah jo duduak baru? Nan ma nan layuah buliah maunjua. Nah. Pernah ditanyo urang Nabi ko. A nan ditanyo urang, sacaro prinsipil ndak patuik ditanyo doh. Tapi Nabi ndak berang doh, Pak, supayo inyo dicontoh. Sabab inyo tu laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Bagaimana rumah tangga engkau, ya Rasul? Nah, itu kan prinsipil tu, Pak. Kepribadian tu. Tapi Nabi jawek, a jawek Nabi, "Alhamdulillah, baiti jannati." Apo do bininyo sambilan mah. Banyak mangatur tu, Pak. Rumah tanggo ambo sarupo sarugo, cek. Iko bini cieknyo bacakak siang malam. Dek ndak pandai. Kalau pandai kito maatur, Pak, kambiang sakandang jo harimau ndak cakaknyo. Caliaklah dek Pak di TV. Nyo pakawanan di urang anjiang, kambiang, harimau, singo. Pi bakawannyo. A nan urang gubalo tu samo pandai. Jadi apak jadi pemimpin, a pandai-pandailah gubalo ko. Nah, doanyo ambo sehat yo, Bu. Jan disumpah yo ambo dak. Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpah lo. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita kembali kalau umur kita panjang dan kita diberi oleh Allah jadwal yang sesuai. Bapak-bapak jo ibu-ibu, ndak ado nan salah doh. Allah sayang bana ka awak taruih, Bu. Sampai kini, ari alun paneh, ari alun ujan. Ya kan? Mudah-mudahan acara kita ini diberkahi oleh Allah, Batipuah maju, Tanah Datar pada umumnya. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.